Pigbutasan ang sarong olive ridley sea turtle sa kadagatang sakop kan Barangay Kawit Extension sa Magallanes, Sorsogon. Makalihis na matrap ini sa pangki kan sarong parasira. Sigun sa Fisheries Technologist kan Municipal Agriculture Office kan Magallanes na si Marion Alcantara, aksidenteng nadamay sa pangki kan parasirang si Pepito Halig ang pawikan mantang nagsisira pasado alas 12 nin maagahon. Sarong kilometro ang distansya sa baybayon. Tulos man ining pighali kan parasira sa pagkakatrap asin ipig-report sa nasambitan ng opisina para hilingon ang kamugtakan kaini. Pigkakarkulong may gabat na nasa 50 kilo ang olive ridley sea turtle asin nasa 68 by 64 centimeters ang kadakulaan kaini. Nanonotaran subuot ang presensya kan mga siring na hayop sa Magallanes puon Marso sa Hunyo. Sa mga tao po na aksidenteng makakakuha ng mga pawikan, mas maganda po ma'am, isurrender po dito ma'am sa DA. Mapag-aralan po natin ma'am, halimbawa kung bakit nagkakaroon ng mga sightings ng mga pawikan. Isang factor niya ma'am dahil sa availability ng pagkain nila dito na makikita lang sa karagatan ng Magallanes.